Spicy noodle challenge. We going to do this one, and this one, and this one. Hello, hello. Today we are going to cook this spicy noodle challenge kan ti dawn a nih chu. We are going to cook and we are going to do challenge with my siblings. I'm gonna start with one by one. Nasai. Oh, sai. I feel you. Bang le ka bawl pu. Ka se to de ba ne. Mi thil nêk di tum tuna. This is three eggs, very spicy. I don't think you are able to hear my voice because it's raining so heavily. Anyway, got it. Thak di dan hi. A thak ta lui. Ui, tu ba. Lai bek vak lo hoi di. A soup ket mai a thak ta lui. Three eggs, very thak. A thak fu tho e. Ne te. Ahi ba. Very thak. A flop ke he. Gu zuk ta lai thi le. Sumi a thim. খালি আইসক্রিম তো। আচ্ছা, খাও তো, খাইবেন তো। I mu ta lau he. Kuang ko liang. Sina bai he. Jahat. Ayo. Tawh lo ham ham tawh. Ai. Ne lo lo. Pa mai bek sum. Tissue mang ta. Bye. Sina hi bawl kilo ya. Very tough. Because of that, we are buying this one again. We are going to have this. Woo! Zo zo event tiu cha. Zo zo event tiu ha. 3X ne ko do to om lo to lo tha. Pai a so nam ta to so ye. Ne lo lo kha ka ta kham ko. Lo bom tiu. Pai lei te. Chi ching pathum hi en tang ka naute hi. Khatvei neu hai vek a. Numei hot deu khat mu leu le bang law di hiu le he puai tiu. Tuai kas. Bye.